mingh benx hnyangx nyei, njang hnoi, njang hnoi, mv zuqc daix ziouv, daix ziouv, daix ziouv, haaix ziouv haic. Mv nangc fih hnangv. Ih hnoi yie mbuo ndie ndie. Gaax zieqv duqv deix fai? Hello, good morning. Naaiv zoux laapv naaiv, yie diqv daaih zoux laapv naaiv. Zoux hnangv nor zoux, zoux laapv naaiv. Nyanc liuz bun laapv baav diu, maiv gan nyanc, maiv gan oix nyanc naaiv nyei. Ih zanc naaiv zoux domh gorx norm sen. Liuz baac naaiv siqv, liuz siqv oc, yangh yangh wuov. Gorngv waac, gorngv waac. Gorngv jienv mbuo. Gorngv jienv mbuo. Gorngv jienv mbuo. Mbuo mv deix naaiv guaih aqv zoux hnamv zien. Gorngv camv deix liuz ninh mbuo gorngv za'gengh wuov deix wuov. Zuangx mienh oc, yie mbuo hopv ninh mbuo siang-laangh siang-mbuangz nyei diuv, tin mingh deic fei yiem ih hnoi mingh ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo nyei gapv hnyouv, gapv qaqv, gapv za'eix daaih ninh mbuo zoux i hmuangv yiem naaiv mingh. Naaiv nyei ninh mbuo benx ziangh cai-doix yiem naaiv mingh, ninh mbuo deic-bung douz-saeng sieqv dorn buatc ziec maiv haih cuotv duqv ninh mbuo oc. Tin mingh deic fei oc, hopv ninh mbuo siang-mbuangz siang-laangh nyei diuv oc. Meih gorngv nzengc mingh, yie mv zuqc gorngv hnangv. Yie maaih diqv dien, yie la'kuqv diqv dien. Wuov, meih gorngv maah. Mv nzunc hnoi mbuo hopv siang-mienh zaah, ninh mbuo gorngv tin fei deic mengh oc. Ih hnoi naaiv lungh yaangh ndau baeqc. Nzunc hnoi mbuo, ninh mbuo caux doic da'lauh mv baac mv maaih dauh hiuv ih hnoi mbuo hiuv aqv. Aengx nzunc hnoi laengz zingh zuangx mienh nyei hauv-guaang daaih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo dorng jienv jaa, dorng jaa benx seix, ziangh ndiangx benx gemh, nqoi kuav gitv zaiv, yungz naamh yungz doix yungz nyuonh, laengz zingh. Hnangv Tei Youz gorngv nor naaiv, mbuo yie mbuo buatc daaih ndau, mv baac se ih hnoi gengh benx ziangh hmuangv aqv, benx ziangh yie mbuo cien-ceqv aqv, buatc aqv. Piv yaac mv ndunv, maeqv yaac mv nqoi aqv, zuqc daaih ceix yietc liuz benx muoz-doic, benx i hmuangv. Meih zorqv bun ninh, meih laengz, meih nyei. O, hnangv nor. Mbuo yietc zungv caux jienv, ndaangc aac, yietc zungv hopv ndau wuov siang-mienh zaah. Mbuo hopv, mbuo hopv nor duqv fuqv duqv loqc. Ih norm hitv bun ninh mbuo zoux jienv i hmuangv, gorngv baengh orn, mingh haaix diuh jauv-louc, diuh diuh, bun ninh mingh duqv taux tong. Laengz zingh. Lai gorngv deix waac. Cheers, congratulations. Sauna special. We're so happy for you guys. Kuv doic, kuv pong youz, daaih houc ninh jaa oc. Tastes good. Add more. Tastes like alcohol, I'm pretty sure. Scratching my throat down. Daaih caux naaiv duqv biauv mv zorng, ziangx caux naaiv daaih zorng. Loz-hnoi mienh gorngv waac gorngv mbuo nyei jauv ih hnoi jomc nyei oc. Loz-hnoi mienh gorngv waac gorngv ih hnoi jauv jomc nyei, mv maaih jauv-caax. Mingh taux haaix nyangc naaic hnangv, yietc liuz yangh diuh jauv. Siex zuqc fioux, mbaang zuqc zorc daaih ganh yangh hnangv, mv maaih caax mingh wuov mingh naaiv. Siex zuqc goux, yangh zuqc goux. Goux jienv hnangv, mv maaih jauv-caax oc. Mienh waac gorngv gorng jaa nor wuov. Mv zuqc naaiv, mv zuqc mbuo dorng mi'aqv, mbuo jauv dorng mi'aqv. Mangc gaax nyei kuv ninh gunv gaax laaix luoqc. Thank you, thank you for coming. O, naaic ninh gorngv meih wuov deix jauv wuov faix zuqc gangx naaic hnangv naaic. Mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz, bun wuov cingx daaih. Hopv daaih. Mangc gaax, mangc gaax, duqv. Hopv loh. Oh, that's nice. Yaac bieqc daaih mingh zueiz jienv ganh zorqv nyanc oc. Naaiv kaeqv mienh bieqc loh. Gu'nyuoz nyei kaeqv mienh. Kaeqv mienh jiex. Norm jiex naaiv se mbenc daaih zipv cing-jaa lungh kaeqv mienh lo haic. Longx aqv. Ih hnoi mbuo i hmuangv dorng jaa gunv se hnyangx nyetv. Ndau wuov mbuo i dauh buangh jienv bun mbuo naaiv mingh ndau wuov dorng jaa weih seix maaih kuv baengh orn. Ndau wuov kuv jaa kuv seix bun mbuo i dauh yiem naaiv mingh wuov douc zornc jienv mienh duqv zornc nyei ziouc mingh zornc zinh saeng-eix deix deix hmuangx caux dauh taux mueiz oc. Eix zungv hopv oc. O, dauh daaih go nyei jiex Oregon daaih oc. O, gengh hnangv naaiv gengh ready to good luck aqv. Cimv jienv naaic nzormc, cimv jienv naaic nzormc. Gaav youz aengx dorh ndau wuov good luck daaih bun gaav youz mbuo i dauh nor. I norm gauh daaih gaav jienv benx gauh sieqv gauh maiv gengh kaengx haic lorqc. 99 aqv, i dauh gauh gauh aqv. O, Wow, this is pretty nice table here. I didn't know that. Well, I need to be included in on this side. Oh, that's me. I'm only 20, I'm only 29. I'm only 29. Wow, you're so young. And 11 months and 29 days. Nor daaih go nyei. Mienh muoz-doic, naaiv se maaih mienh hiuv duqv ninh mbuo heuc Sunny Lee, maaih mienh hiuv duqv ninh mbuo heuc Gatv Ziou, maaih mienh hiuv duqv ninh wuov Leiz Fu Orn Ziou. Daaih buo norm mbuox naaic dongh dauh aqv. Ih hnoi ninh mbuo gengh kuv zeih liangc nyetv kuv hnoi ninh mbuo dorng jaax weih seix. Meih mangc wuov youz jiex jiex tiuv diuv bun meih hopv nyei. Baengh orn yietc zuangx mienh muoz oc, ndau wuov, a'hneiv nyei oc. Ih hnoi kuv hnoi kuv ziangh hoc mbuo maaih yietc zungv Iu-Mienh gorx Iu-Mienh dorc nziex nyaam yietc zungv daaih buangh yiem naaiv Leiz Fu Orn Ziou nyei buangv biauv naaiv oc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv se mv weic haaix diuc, weic mbuo nyei kuv gorx kuv youz, kuv muoc kuv dorc kuv nziex ninh mbuo i hmuangv gapv huon dorng jaa weih seix nyei hnoi, ziux duqv ziex bung nyei kaeqv daaih naaiv houc ninh mbuo i hmuangv gengh laengz zingh haic nyei. Bun biauv-ziouv gorngv deix waac, zipv dangh ninh nyei kaeqv, laengz zingh dangh kaeqv oc. Mbuo yietc zungv mbaih buoz zipv ninh mbuo i hmuangv oc, Leiz Fu Orn Ziou caux naaiv Ziouc Fouv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv nduov mienh muoz doic, ngoic jaa i bung, buo bung, biei bung, longc ngoic jaa, siang ngoic jaa, caux jienv haih nziaauc doic, mienh muoz daaih tengx yie ziex hnoi ziex muonz. Liuz zien-zien nor horpc zuqc hitv deix dangh daaih gorngv lorqc, maaih deix yaac zungv nzuonx mi'aqv. Liuz maaih deix yaac lamh nzuonx naaiv se jiez gorn naaiv baac duqv tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv muoz-doic, mienh muoz-doic gorngv mbuox taux mbuo mv mangc faix, heuc taux mbuo yietc zungv muoz-doic daaih houc yie mbuo i hmuangv nduov tim mienh kuv nyanc mv donx hnaangx se nduov bun mbuo, nduov mbuo duqv zaanv zaah gorngv hiuv duqv gorngv yie mbuo se benx i hmuangv. Liuz maaih wuov bung yie mbuo se daaih baeqc hnyangx ziangh haaix hnyangx naaiv yie mbuo yaac se daaih duqv mbenc mi'aqv. Liuz mv bung yaac se daaih mv haih haaix nor, mv zoux mv jiex, mv hnangv mienh wuov gorngv oix zuqc mingh laanh haaix, lo haaix yaac haiz nyaiv nyei nyuav. Liuz mbuo se daaih longc guaih gorngv yiem naaiv biauv mbenc donx hnaangx zaamv daaih bun yietc zungv mienh muoz-doic daaih caux nziaauc houc yie mbuo. Liuz se daaih aengx jiex daaih nduov da'yietv laengz zingh taux Sux Zoih Nauz caux jienv wuov Guei Lingh Gorx ninh mbuo yaac daaih tengx sipv mienv, tim mienh kuv jaiv setv lo haaix. Se daaih yietc zungv haih gorngv nyungc camv yie. Yie daaih mv gaengh duqv hopv diuv njiec daaih baac orn njormh cuotv mingh. Yie jangx cuotv se ndorpc tei nyei. Liuz yie se gorngv deix hnangv nor liuz, bun yie m'sieqv dorn gorngv ziex joux oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi mv mangc faix yie mbuo i hmuangv daaih houc yie mbuo i hmuangv. Caux jienv mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv nyei daaih laengz zingh camv oc. Yie mv haih gorngv nyungc waac camv, ga'ziou gorngv nzengc aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv camv-camv nyei, yaac duqv gaengh nzuonx oc. Caux jienv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nziaauc. Hnangv nor laengz zingh, mv haih gorngv nyungc waac ga'ziou. Ok, naaiv dorngx hemx nyei mv baac nduov hnyouv jangv nyei nor, dangh mbuo dongh wuov ih hnoi naaiv hnangv gorngv nor, ih hnoi naaiv nduov maaih camv bung event daaih oc, nduov haaix bung yaac zuqc mingh nor, maaih deix yaac dauh baav mangc gaengh taux, maaih deix yaac nzuonx mi'aqv. Liuz nor dangh mbuo dongh wuov yaac haih yiem duqv deix, tov mbuo yietc zungv yiem naaiv dangh mbuo maaih nduov nziaauc doic, faaux daaih cangx heix oc, nduov aengx gaax laengz zingh taux yie dauh pong-youv Cody oc, ninh mv jiex Portland ninh zungv nduov njiec daaih njoih yie, tengx yie nduov nyienz nzung lo haaix. Liuz nduov dangh mbuo baamz diuh baav nzung nziaauc liuz jiex daaih nor dangh mbuo cangx heix oc. Ok nor oc, nduov tov laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Meih mbuo i dauh ih hnoi benx ziangh cai-doix, maaih zuqc bun nqoi hnamv jienv mbuo nyei mienh seix. Oix zoux haaix nyungc, ih dauh yaac zuqc dongh eix, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, ih dauh laanh zuqc gouv laanh. I bung diex maac yaac gengh a'hneiv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo ih hnoi duqv dorngc jienv jaax. Yiem naaiv jiex mingh zoux sic maiv hnangv fu'jueiv, hnamv jienv mbuo nyei mienh seix, zoux daaih oix sai jiex ndaangc. Dorn-jueiv maaih mengh, diex maac ngoic jaax maaih hungh, haih duqv kuv yiem. Laengz zingh domh mienh i maengx, maaih hopv maaih nyanc, jangx jienv die maa en zingh, haaix nyungc maiv benx dungx zoux, longx nyei oix zipv jienv mingh. Tov bun meih mbuo i dauh gengh maaih njien-youh, fu'jueiv mbiouh mbiouh, zinh nyaanh zungv se maaih zengc. Wuov bung domh ih hnoi za'gengh a'hneiv, weic zuqc duqv dauh siang-ngaanc hnamv daaih yietc liuz ziangh hoc. Ih hnoi mbuo i hmuangv dorng jaa duqv saeng-yaac nyei, ndau wuov mbuo i dauh buangh jienv bun mbuo naaiv mingh, ndau wuov dorng jaa mingh seix maaih kuv baengh orn, ndau wuov kuv jaa kuv seix bun mbuo i dauh yiem naaiv mingh douc, zornc zien mingh duqv buonc nyei ziouc mingh zornc zien za'eix deix deix mangc taux dauh taux mueiz oc. Yietc zungv hopv oc. Dorn-jueiv maaih mengh, die maa ngoic jaa maaih hungh, haih duqv kuv yiem. Laengz zingh domh mienh i maengx, maaih hopv maaih nyanc, jangx jienv die maa en zingh, haaix nyungc maiv benx dungx zoux, longx nyei oix zipv jienv mingh. Tov bun meih mbuo i dauh gengh maaih njien-youh, fu'jueiv mbiouh mbiouh, zinh nyaanh zungv se maaih zengc. Wuov bung domh mienh ih hnoi za'gengh a'hneiv, weic zuqc duqv dauh siang-ngaanc hnamv daaih yietc liuz ziangh hoc.